Okay. Kabayatan na ha. Iti sabali pa yung bangir. Toycon 2025 na inarak apo. Dagiti toy collectors ka no apo. Dito yung probinsya tanga Ilocos Norte. Ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Naisayang iti tinawen at toy konferensyo na Toycon iti SMC Tilawag iti Sabado ken Domingo kuna ni Mr. Carl Bennett Alcid may sa kadagiti founder di Toycon at ito apasken ket iti panagbibinulig dagiti toy enthusiast ken toy collectors iti Ilocos Norte imbatad na asaan lang nga para ubing daytoy no di ket awan iti pilpilyen na at awen iti panagbalin at toy collector segon ken kuana ket babaen iti daytoy a programa ket mabukel iti panagagayem ken kastapay iti pagsasao ti kaadwan a healing the inner child. Event for like everyone, like fellow collectors, adult man or bata. It's just us expressing ourselves through our hobbies lang. Yan. So ano po yung mga gaganapin ngayong araw? So ngayon may mga tournaments tayo and of course the showcasing of the collection displays. Yung mga tournament is we have Beyblade, Hot Wheels Gravity Race and Gundam Mecha Builds po. So ano po yung layunin ng Toycon po? Actually, we have a mission vision sa group na it's panghihikayat sa mga the youth to, for example, to let them realize the importance of hobbies. Kabayatan na nagsao iti may sa akabayaganan na cosplayer iti Ilocos Norte ket inalukoy na dagiti agtutubo asuruten da iti kayat ti puso da nga obraen. If you want to do cosplay, guys, I recommend you to be creative. Kasi ang pagka-cosplay is very expensive hobby. And if you are willing to open yourself, please do to be you. Yan lang. Impatad pa dagiti organizers sa amay mayat laengen at ito iti pakadisan ngem iti illegal a droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez sa TAC RMN.